العلمية فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Ай суна дукха дезарш, цӀацкъа хан йогӀий шуна, йовха яам юуш а, довха малар молуш а? Ткъа шуна хаьий, могушаллина мел чӀогӀа зен деш ду йовхачу яамо а, довхачу маларо а? ТӀаьхьарчу ханна таллам бархоша таллам бина, сацам бина, 2016-чу шарахь цара таллам бина, сацам бина, довхачу дааро а, довхачу маларо а адамийн дегӀахь рак цамгар гучуйоккхуш ю аьлла. Ша юуш йолу яам а, ша юуш йолу, молуш йолу хӀума а, нагахь санна, 75 градусал йовха хилахь, цо цунна могушаллина зен деш ду. Цундела ша юуш ерг а, ша молуш ерг а адамо шелйойла, шен могушалла ларъялархьама, шен дегӀан зен ца хилийтархьама. Делахь а, таллам бархоша шайгара аьлла дац шуна иза, я лоьраша шайгара аьлла дац шуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 шо хьалха дуьйна билгалдинарг, вайна билгалдинарг ду шуна тахана таллам бархоша вайна тӀекхиийнарг. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьакимца дийцина долчу Мустадрак чохь деанчу хьадисехь, сахьихь долчу хьадисехь пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Йовха яам шелйойлаш, йовхачу яамехь беркат дац шуна». Мичара хиъна техьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 шо хьалха таллам бархоша таллам бале, йовхачу яамехь зен хилар, довхачу маларехь зен хилар? Дера хиъна цу АллахӀо хаийтарца, шен могушалла ларъян лууш волчо, шен дегӀан зен ца хила луучо, дууш дерг, молуш дерг а шелдойла-кх. على صدق نبوته صلى الله عليه وسلم.